Қарамыз кеу тесі. Қарамыз кеу. Науы көт бақыт бәке. Дек қайдағы науы көт, әй. Қайсыл жинде заправқан жаңнан салют атат, әй. Зато байке елдерге байрам тартулы бадық бұн. Биағы топмақтан тия қарауылдың өрімді өтек кеу. Әй, давай. Ең басынан айтпер. Емін олды, ең басынан. Короче, мамаша мені екінші роддомды төлігін. Қайдағы екінші роддом, мен саға бүгін қоқыян айтатам, не олды? Короче, мол, кері беріпті атқанбыз, анам 10 жолы деп жарым тұрады, анам болғын 9 жолы жолы шықты, анам мен қарадым, анам шықпайды, анам жақшылап сепкілдердім, сепкілдердім, бұл, деп барып тұрып, соти берзің кетті келді, праведнам приходит, праведнам приходит. Так, подсовкада шампанский бар ол үшін майрам да естігін, ошол, салюттан кейін өлді де? Байке, салютқа шейін өлгім ұзы. Қана, ұлан байке, охранник, ұлан байке қаяқта. Қаяқта да отам ұлан байке? А, просто байке салютқа шейін шампанскийін өлтіргеннен кейін ұлан байке өзін өзі қармай алмай, ақшы өшіп қалды, алтышқа салютты да көрмей қалды. Ей, так, емне қаламыз, емне қаламыз? Мен байке, жамандықтың бары ұшы ескі жылменен шығып кетіп қалсын, анам. Happy New Year!